些水果，你会想要买吗？哦，这样啊，不要了，我不要买，因为我不知道多久，因为我们年龄老了，我们不要买这种太旧的？对啊，可以拆掉可以吃的。现在东西很贵，没办法。人都是爱美的东西嘛，买了回去放住了，然后过多几天更寿命更短哈。自己吃的蛮开心的，因为觉得便宜，然后就觉得对世界可能有点帮助，就是不要浪费食物嘛。新加坡人似乎越来越注重环保，但售卖这类瑕疵和临期食品的公司在本地营业面临不少挑战。我们的 grant 也不是很多啦，真的讲啦啊，所以我们靠 volunteers。可持续工作的这个领域其实真的是不容易走，他们就放弃了他们的事业。It's still frozen, but then should be in the freezer soon. My name is Lauren. I'm the co-founder of Mono Foods. There's another co-founder who is Leonard as well. The freezer, keep it chilled. 我们的食物这里是很靠近最佳日期，其实有些已经过了，也是那个最佳日期。如果他们保着很好啦，没有开过，没有在很热的天气在下面呢，其实还可以吃的。So these are items that this supplier they pass it to us because it's less than 3 months. Okay. Yeah, so usually less than 3 months, the retailers don't want. Mono 售卖接近或已过最佳食用期的包装食品，产品没有个别标价，而是以购物盒收费，能装进盒子的产品都能带回家。这家社会企业成立2年多来，已搬了3次家，合约今年6月到期时，差点就面临关闭的厄运。For Tekka place, it was quite last minute. Then they agreed and agreed us and let us come in. Actually, if they didn't say so, right, after June we will have no place already, lor. 在推出这个新的自助餐服务的时候，他们觉得说这是不可能的事情，怎么可能从一个高档的酒店跟自助餐的餐馆，外带这些食物，它的售价只是区区的10元左右。我拿了黄姜饭，然后拿一点这个，这是印度的这个菜啊，跟一点这个 cheese。我是黄鼎轩，我是 Treatsure 的联合创办人。Treatsure 是一家共享的平台，它就是通过这个平台，让消费者可以从商家中获得就是较便宜、较低价的一些产品，来帮助他们减少食物浪费。自助餐其实是蛮特别的，因为他们是全天候的一项服务。浪费的食物也当然是蛮大的，所以我们就觉得可能说这个市场其实是蛮有空间可以去发掘它的潜能。他们这样子来拿可以更好，可以帮我把很多的食物、好吃的食物拿去分享。在2018年打入这个酒店市场，对我们的生意来说是一项突破。我们就发现到其实用户量有相当大的一个增长。头1年在起步的时候是少过1000人，到了第2年已经是几千人了。Treatsure 推出的酒店自助餐外带餐盒服务受到不少消费者的欢迎。事实上，公司最初是以平台中间人的身份，帮快打样的14售卖面包、沙拉等食物。那时公司才刚起步，前方的路却相当艰辛。2017年、2018年的时候，其实气候暖化跟食物浪费等问题跟课题并不受重视，我们就觉得可能在说服商家们和普罗大众都有一定的局限。商家确实是缺乏对于平台的意识，也缺乏对食物浪费的意识。公众他们可能误解说这是剩食之类的，它其实不是啊。
虽然黄鼎轩形容的是7年前的情况，不过时至今日，售卖瑕疵和临期食品这门生意在本地还是未成气候。一个根本原因是消费者的观念难以改变。You want this? If you are going home right now, if you are going home now, you have to put in a freezer. This is rendang. Okay. One of the things is it's challenging because affluence in Singapore has risen, and related to affluence is the ability to purchase or the perception that because we have become more affluent, we have the right to be able to purchase as much as we want in terms of what we want, and also we should be purchasing even better quality. That means even more looking like the ideal rather than the blemished foods which we have. 还没坏对吗？对，不过他们已经不接受了。对。Once we realize that we're going to be processing the food, that's where it's really perceptual. It's really perceptual because the nutritional difference is negligible or even zero. 如果大家都很 educated 的话呢，大家都知道浪费食物是那么大的问题啊。如果我们有一个 bigger pool 的人就不介意，那我觉得 actually quite a lot of problems also can be solved as. 售卖瑕疵蔬果的 Ugly Food 经营7年后，去年初因资金不足而停业，4个月后又因为有了新的投资方而东山再起。另一家公司 Tree Dots 原本只面向餐饮业者，后来启动邻里社区团购，但最终还是结束零售的业务。这些以减少食物浪费为目标的生意，能走多远多久呢？在这短短的7年，我们已经看到了有在我们的行业，的一些行家都纷纷都倒闭了。有的其实不是面临经济上的问题，它是可能发起人觉得累了，因为环保工作真的是固然重要，不过它是一个马拉松嘛，它不是一个短跑。So the items here, if you notice, we are here to reduce food waste. So it's a bit different from a normal store that you see. Mono 面临的一大挑战是租金，他们需要相当大的冷气空间来售卖临期食品，但盈利却不足以让他们负担得起市场租金价格。我们不可以还到 normal rent 咯。如果你说 normal business rent。is 真的是太贵了啦，因为我们的 business model 真的是it won't be able to cover 啦。You're talking about long term venue， 我们还没有咯。I think the main challenge with running these kinds of businesses really is related to operating costs. Whether it's operating costs related to having a footprint, having literally a space to be able to warehouse stuff, to have a physical shop presence. The other big issue related to it is around labor. Many of them run on interns, run on volunteers, and it's very hard for them to actually make a huge profit enough for them to be able to sustain a full-time permanent set of workers, employees within their firm. I already bring in 3 pallets from 2 different suppliers, and we have 3 more pallets on the way here. So you are familiar, you've been here before, right? You decide where. It's not easy 啦，你也知道啦，这个是很不容易的一个 industry 啦。I don't think it's a business that you want to do to make money 啦，真的讲。It's a business you can do for 真的是 passion 啦。我认为这7年其实还不算很长，还有很长的路要走。蛋的蛋壳，你有想过勇于创新、勇于尝试、勇于去开拓新的一个服务，是这个元素，帮助了我们不同的竞争者也好，甚至大环境的元素，比如说疫情，就是不同的挑战都能克服。然后其实它是可以做成一个像 chalk 一样的。